Сыкоуп иҵуа адырраҭара мҩаԥысгоижьҭеи схы зегь шлахьеит. Сышҿаз саҩит. Дабаҟоу ари схы зыршлаз? Аслан, узышьҭада? Дабаныҟәо, Ҳамидан, ари ибкуа закәи? Ари Аслан шәҟәоуп. Сынтәа сара схы бзианы имҩаԥызгон, убри аҟынтә аҵаа бабаду иҟынтәи аҳамҭа сазыԥшуп. Ҳамидан, изакәи быззыԥшу? Иснарҳау аҳамҭа базыԥшу? Айфон 13 Pro Max базыԥшу? Аҵаа бабаду Билл Гейтс иакәу џьыбшьоу? Аслан, ари закәи? Уи, Аҵаа бабаду, ара инуҵаз зегь сзаԥхьом, аха аҵыхәтәан ину. Аҵаа бабаду, сара исҭахуп Тесла. Аслан, аҳәааҿ саныҟаз избон Тесла шахыргоз, уи уара утәы акәызҭгьы? Уаҳаҳа, бысхыччалеи? Аслан, ашықәс ҿыц аламҭалаз ҳара ҳеиԥш ирацәаҩуп асалам шәҟәқәа зыҩуа. Аи, Ҳамидан, бгәалашәома, Џьгьарда ҳаныҟаз ахәыҷқәа ирыҩуаз асалам шәҟәқәа? Ҳахәҭқәа иабанӡареиԥшыз урҭ? Даргьы Тесла рҭахызма? Мап. Бааи, ателехәаԥшцәагьы иргәалаҳаршәап урҭ ргәахәтәы зеиԥшраз. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Дамеи хәҩык ахәыҷқәа драбуп, амҿы аус адуларала аҭаацәа рныҟәгара уадаҩуп иҳәоит. Убри аҟынтә ақыҭаҿы ишахәҭоу еиԥш арахә ашәахә рааӡареи адгьыл ақәаарыхреи инапы алакуп. Иааҳрыхуеи ҳаратә нас ақыҭаҿы уажәы иҳамоу арахә ҳамоуп, акәытқәа, ажәқәа, нас аарыхра усгьы аԥш бзиан сынтәа есышықәсагьы иҟаҳҵоит. Ҟәыд ҳамоуп. Егьирахь нас, хәыл, нас аҩны иаҭаху арҵәы, егьи зегьы нас иааҳамхәо руӡом акы, аха иаҳаракы нас, аԥши аҟәыди уажәы егьирахь ажьҵаа нас џьара аӡын, усгьы ак шьны егьин иаҳҵаауеит. Ус амала иаҳҭиуа, иахьатәи аамҭа амандарина иҟоу аҩыза амандарина ҳара нас иҳаман, анкьа ҳаб ихаангьы ибзиаӡаны иҳаиҵахьан, аха уи зегь ҩахьеит. Нас араса еиҭаҳҳаит. Араса анеиҭаҳҳа, арасагьы ҩышықәса ҵуеит уигьы. Нас иҟоу жәбоит, уигьы хәыҷык шьҭа ахархәара ҳәа егьҳамам. Нас анахь аус уеизуоуп, нас сангьы апенсиа лоуеит, нас 90 шықәса лхыҵуеит, ветеран войны убахьгьы нас исоуеит аԥара. Убри ала нас ахәыҷқәа нас, ашкол аҿы нас, хәҩык ыҟан, аӡәы дыстудентуп иахьа Аҟәа, Суаид ҭоуп атаможня аганахьала. Егьырҭ аӡәы 11-ҿы дтәоуп, аӡәы 10-ҿы, егьырҭ ҩыџьа 5-ҿы итәоуп. Ашықәс ҿыцгьы ааигәахоит, еилкаауп абри ашықәс ҿыц ақалақь аҿы ишазгәарҭои ақыҭараҿы ишазгәарҭои хәыҷык аиԥшымзаарақәа ыҟоуп. Шәара иҳәап, абри аныҳәа аҽазыҟаҵара шәанбалаго? Насгьы ахәыҷқәагьы иазыԥшызар акәхап ргәы хыҭ-хыҭуа. Усоуп, нас аҭаацәацыԥхьаӡа ишыҟарҵо еиԥш, нас аиолка ҳаргылоит, макьана иаҳмыргылац, аха ҩымш аашакәа аиолка ҳаргылоит, ҭаацәашәала ҳаԥылоит, есуаха, есышықәса ҳаагылазаргьы, нас саҳәшьцәа Аҟәа иҟоуп, урҭгьы аауеит, есуаха аҩны ҳаԥылоит, уаха шаанӡа ҳтәоуп, ҳхәмаруеит, ҳаччоит, аԥсуа ҭаацәа ишырбаз еиԥш абас ҳаԥылоит ҳаргьы. Абри ашықәс ҿыц ааигәахоит, шәара иарбан ҳамҭоу ишәҭаху? Аҵаа бабаду иҟынтәи. Сара сынтәа аҵаа бабаду иҟынтәи исиҭар сҭахуп амашьынка. Бзиоуп. Бара иарбан ҳамҭоу ибҭаху? Иҳәан. Сара аҵаа бабаду иҟынтәи исҭахуп акьанџьа. Хымԥада, нас ҳгәы иаанагоит, аҵаа бабаду аԥсуа телехәаԥшра данахәаԥшлак ашьҭахь гәыҳәтәы наигӡоит, ҳаргьы шьҭа ҳамҩа иацаҳҵоит, иааиуа ашықәс ҿыцгьы шәыдаҳныҳәалоит. Асҭана, адәахьы даара ихьҭоуп. Исдыруеит, Ҳамидан, аӡын ҳҭагылоуп, аха ибабжьысго сдыруеит. Бгәалашәои, ааигәа Кындыӷтәи аӡырԥхақәа рҟан ҳанаҟаз? Нас? Уабаҟазгьы хымԥада ахьҭа бакӡом. Асҭан, са сцеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Ҳамидан Кындыӷынӡа амҩа дықәнаҵы, ҳара анҵамҭа ҳахәаԥшып. Ҳамидан, ба бгәаанагарала аҭыԥантәи уааԥсыра еиҳараӡак иалыркаауа аҭыԥ иарбану ақыҭараҟны? Сара сгәы иаанагоит, зегьы бзиа еицырбо атермалтә ӡыԥха ауп. Ҳҿынаҳхап уи аганахь. Бзиоуп. Мшыбзиақәа. Бзиара жәбап, бзиала шәаабеит. Уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ ҭоурыхс иаҵоу еилаҳкаар ҳҭахуп. Ишәасымҳәои, шәиаҭасуа шәаала. Абыржәы ижәбо аҭыԥ аҿы иҟан мусорная свалка, бнаран. Абри шьшьурҭа кымзарак аҟаӡамызт. Аха сашьцәа рыхшыҩ ала дара иридеиоуп. Абас иҟаҳҵап аԥхьа цырак, абарҭ иаауа аӡқәа акы-ҩба аадыртит, нас ауаа иргәаԥхо ианырба, хәыҷ-хәыҷы иацҵаны, ҭаацәаныла ҳаидгыланы аишьцәа, аиҳәшьцәа зегьы аусура ҳаицалагеит. Аха ари аҭыԥ ԥсшьарҭа ҭыԥуп. Ауаҩы данаалак иԥсы ишьоит, аӡы ҭӡоуп, иҽикәабоит, абна даҵатәаны амассаж ҟаиҵоит. Иара шаҟа ҵуеи еиҿкааны ишәымоуижьҭеи? 2007 шықәса аахижьҭеи еиҿкааны иҳамоуп. Ҳара ҳамчала, ҳабзоурала, аҳәынҭқар иҟынтәи уахь дара иахәҭоу, ишахәҭоу зегьы, алашәахәы иаҭаху зегь ишахәҭоу иҟаҵаны иаҳшәоит. Акәымзар, ҳара аӡәгьы ицхыраара ҳаимҭеит, ҳара аишьцәа аиҳәшьцәа ҳаидгылан иҟаҳҵаз усуп абри. Иара иааизакны араҟа абассеинқәа шаҟа шәымеи? Абассеинқәа ҳамоуп ԥшьба. Ԥшьба. Аха урҭ дара-дара температурала еиԥшӡам. Иаҳа иԥхоу ыҟоуп, иаҳа ишоу ыҟоуп, иаҳа ихьшәашәоу. Дара ауаа иҭало ргәы ишаҭаху убри алырхуеит. Абарҭ хыхьынтә иаауа аӡқәа ижәбогьы убасоуп ишыҟоу. Зегь реиҳа иҳараку аԥхара абанӡанацо? Абри 45, 40 ауаҩы ичҳаратәы аҟынтә. Ари аҭыԥ, иҳәап, аԥхынра аамҭазы ауааԥсыра шаҟаҩы аднакылои? Иа, усҟан иаҳа ирацәаҩуп ауаа аднакылоит. Мышкы 150, 200 рҟынӡа ауаа наауа ыҟоуп аԥхынра. Аӡынра шәа ишыжәбо. Аха аӡынгьы ишаҳбо еиԥш, нас ауаа наауеит. Иаауеит, еиԥшӡам. Иахьа ас иҟоуп, уаҵәы ас иҟоуп, изеилкааӡом ишаауа. Атермалтә ӡыԥхақәа ахьыҟоу аԥсшьарҭа ҭыԥ аԥхынра еиԥш аӡынрагьы аҭааҩцәа агым. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҽны ари аҭыԥ иаҭааит 30-ҩык ауааԥсыра, урҭ реиҳараҩык аԥсшьаҩцәа ракәын. Аԥсны сызҭаахьоу аҭыԥқәа рахьтә еиҳа иалыскаауа атермалтә ӡыԥхоуп. Сара Аӡҩыбжьа сынхоит. Маланыҟәала арахь саауеит, ашьыжь инаркны асааҭ 5-нӡа араҟа сыԥсы сшьоит. Сара Москвантәи сааит, ари аҭыԥ 10 шықәса ҵуеит саҭаауеижьҭеи. Сынтәа Сахалининтәи сҩыза даазгеит, мчыбжьык ахь ҩынтә ари аҭыԥ ҳаҭаауеит. Сара еиҳа аӡҭачы сгәы азцоит, сыԥшәма аӡы ҳахьлеиуа даҵагылоит. Иара аԥсшьаҩцәа рыда аҭыԥантәи ауааԥсыра шәыҭҵаауама, иааиуама, рҽырӷәӷәа абома? Иаауеит ауааԥсырақәа. Ара еснагь аӡы ааума, мамзаргьы иаанышәкыло зны-зынла? Асааҭ 8 рзы ахәылбыҽха иаанаҳкыло уахынла, шьыжьынтәи. Нас ашьыжь шаҟа рзы аусура шәалагои? Ҳара 8 рзы ҳалагоит, аха арабочицәа аауеит асааҭ 6, 5 рзы арыцқьара, аҵара абассеинқәа. Есыҽны ишәрыцқьома абассеин ма? Обязательно. Иахьынӡаздыруа, ара баша аҽыбкәабара анаҩсгьы ауаҩы алшара имоуп анышәаԥшь иахьшьны маҷк атәара, ус еиԥш иахьатәи аамҭазы. Ус, убри анышәаԥшь атәы ҳара уиаҟара ҳара ҳапроцесс иалаӡам. Аха дара убри ргәаԥхоит дара. Уара шәҭамланы уҳәаргьы, дара иԥшааны абна аӡы хкаҭәо убра анышәаԥшь ауп, ирыхьчны иргәаԥхоит апатреҭ ҭыхра. Дара убри иргәаԥхоит. Аха ҳа ҳапроцесс уи анышәаԥшь аҳәынҵәа алаӡам. Ҳа ҳапроцесс абри хыхьынтәи аӡы икаҭәо, убри амассаж бзиа иҟанаҵо, и аӡысара. Аӡысара. Иара шаҟа аамҭас ԥҵәаны иҟеи? Абра иануп, 15 минуҭ еиҳаны аӡы уаҵатәар ҟалаӡом, 15 минуҭ еиҳаны абассеин аҟны уҽукәабар ҟалаӡом. Зегь рыла сааҭки бжаки еиҳаны абри апроцедура удукылар ҟалаӡом. Егьыс ҳара уи ҳахәаԥшӡом, шәҭыҵ ҳәангьы раҳҳәаӡом, шәтәа, шәыԥсы шәшьа, акрышәфа, акрыжәжәы, шәныҟәала. Иаҳҳәап, шәара аамҭа аншәымоу араҟа шәҽышәкәабома? Обязательно. Аамҭа ансымоу, сара иалхны исымоуп, жәамш шықәсык ахь знык сҽыскәабоит, сыдыскылоит. Ҳара ҭаацәаныла зегьы, избанзар, шәҳахәаҳҵоит. Уи сара шәразҵаара ауаа абарҭ сҽыскәабо ишәарҭоуп, иаҳагьы ибзианы иҟоу. Уажә Асҭангьы саргьы ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы аӡы аԥхара 100 градуск инаӡоит, араҟа аҽыкәабара ҟалаӡом. Аха зынӡа ахьҭа шәакуазар, шәааины маҷк шәнапы шәырԥхар ауеит. Иара аӡы ахьыҵыҵуа адгьылгьы 3200 метра аҵаулара амоуп. Ари аҭыԥ аҿы аҽыкәабара згәамԥхо дҟалом, ҳаргьы ҳгәы азыҳәон, аха ҳамҩа иацаҳҵар акәын. Амидан абас ирласны Кындыӷ санбаам? Асҭан Кындыӷ сызгодаз? Амидан уигьы еилыскаауан, аха маҷк бымч ԥыбшәарц сҭахын. Асҭан, ачаи ишызар акәхап. Ааи, Ҳамидан, даара ишуп, сарыԥхеит амала зныказ. Дәрыԥшьтәи ачаи еиԥш ихааума? Амидан, нас, Дәрыԥшьтәи ачаи еиԥш ихаау са исыздырам, аха, нас, бааи, баргьы ачаи бзаасгап, хаҭагьы ама баб еилыбкаап, уаанӡа ҳкинохәаԥшцәа анҵамҭа иахәаԥшып. Ҳамидангьы саргьы аҭыԥантәи анхацәа ирыгу-ирыбзоу аилкааразы ҳрыҿцәажәарц ҳаӡбеит. Ҳамҩахыҵит Роман Сақаниа иҩнаҭахьы. Иара 2004 шықәса раахыс ачаи аарыхра инапы алакуп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри ачаи аус адулара шәанбалагеи, ишәзырҵада, ишәзырбада? Ҳаԥсҭазаара иаҳнарбеит, ҳарҭ иаҳҵеит, ҳарҭ абра ачаи ҳаланхон, Дәрыԥшьаа ҳауп, иаҳҵеит. Иҟаҳҵо ауаа пату ақәырҵоит. Шаҟа гектар шәымеи ачаи? Гектарк сымоуп. Уи аус адулара абанӡаманшәало, уадаҩрас ишәԥылои? Ауадаҩра цәгьоуп, ауадаҩра ирыцқьатәуп, омолаживание ҟаҵатәуп. Роман иҳаиҳәеит ачаи аҿыхра аус згәы азыҳәо ауаа шмаҷым, аха иара имоу аҵакырадгьыл аҿы ҭаацәала аус шадыруло. Абыржәы ҳарҭ ҳзаҿу ҭаацәашәала ҳаҿуп. Ҭаацәашәала ҳаҿуп, иара абыржәы абра рызегьы шәасҳәоит, сгәы иалоу, сгәы иалоу, ҳаԥсуа чаи, ҳаԥсуа чаи ари, дана Анқәаб изиҳәаз еиԥш, иахьа ҳадымгыло уара уаҵәы ҳфы урҭаӡажәуеит. Иҟаҵатәуп, аҳәынҭқарра ицхыраароуп. Ишьақәҳаргылар ҳҭахуп, ишьақәҳаргыло абри, уажә сара исҭиӡо. Исҭиӡоуп абри. Иабашәго, нас, ара? Иабашәго? Подарокс ибысҭоит, бара бмааир, аӡә подарокс исҭоит, аӡәы ани исҭоит. Исҭиратәы у меня, нас, усҟаара масштаб сымаӡам. Иарбан сорту иара ачаи? Ачаи абри зелёный ахьӡуп, абри, дана, чёрный ауп, егьи, нас, ара, ахқәа рацәаны иҟоуҵаратәы, убас алшарақәа ҳамоуп. Абри шаҟа хыҵуеи абыржәы, ианбаҿышәх абри ачаи? Абри иахыҵуа, абри иацы иҿырхызоуп. Иацы иҿырхын, иахьа имзеины Брыстол. Ачаи анҿышәхлак ашьҭахь, анаҩстәи аетап арбану? Иаразнак абрахь иаажәгома, мамоу? Мамоу. Анаҩстәи аетап ҳара ҳҿы ихәҷуп, рызегь ара ихәҷуп, мини-цех ахьӡуп. Абра хәахь иқәнаҳгоит, абра шәзықәнозар, абра вялочный цех ҳәа иҟоуп. Абра шәааи. Ачаи анҿышәхалак ашьҭахь хыхь, ҩымшҟа, ишәырҩуеит, усума? Анаҩс абри амашьынка ахь ишәышьҭоума? Ааи. Ишԥаҟоу? Аҳа. Ари амашьынкаҿы шаҟа аамҭа иҟеи? Уи, дана, 40 минуҭ ачаи зеиԥшроу еиԥшроуп. Анаҩс абри астол ахь, усума? Анаҩс, ихиахома? Астол ахь ицаӡом. А, нас иабацо? Абрахь ицоит, асушка ыҟоуп абра. Сушильная камера. А, нас ари ауадаҿы шаҟа аамҭа? Хәба-фба сааҭ. Нас аупаковкақәа инҭасҵоит, абри асырость амоура зегьы, чаи бзиа абаӡом. Абри аҭаҭын уахәозаргьы иаҭахӡам ара. Аҭаҭын аума, рызегь афҩы аднакылоит. Аԥсуа чаи ахаҭабзиара узеилкаауам агьама умбакәа. Роман ианҳадигала, мап ицәаҳамкит. Аԥсуа чаи агьама аабаны, аԥшәма абзиараз ҳәа наиаҳәаны, ҳамҩа иацаҳҵеит. Ҳамидан, 30 қыҭа ҳархысхьеит. Абыржә иааишьҭаргылан ақыҭақәа рыхьӡ бызҳәару? Актәи ақыҭа Лашькьындароуп, аҩбатәи Џьырхәа, ахԥатәи Маркәыла, Мап, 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 Ҳамидан, иашаӡам. Ахԥатәи Маркәыла акәӡам. Уажәы ақыҭақәа реишьҭагылашьа иашаны ибгәалабыршәарц азыҳәан, бахәаԥшла. Естафета акы ҳасабала Џьырхәа ақыҭа ирысҭарц сҭахуп. Џьырхәантәи идәықәаҳҵоит Ԥақәашь ақыҭа ашҟа. Ҳхы ҳархоит ақыҭа Абӷархықә ашҟа. Кында шәышьҭыр сҭахуп. Гәаанагара Бармышь ақыҭа. Џьгьарда ацәышхар сҭахуп. Набзиала инеила Гәындәрыԥшьа. Тамшь ақыҭа. Накланырхәаҽ ҳазцар. Маркәыла ақыҭа. Қыҭа Мгәыӡырхәа. Абыслахә ақыҭа ҳамбаӡацт. Гәдоуҭа араион, Калдахәара ақыҭа. Очамчыра араион, Кәтол ақыҭа. Ҷандара ҳаҭыр сзақәу. Ҷлоу ақыҭа ԥшӡа, ақыҭа бзиа. Дәрыԥшь ақыҭахь иаҳҭиуеит. Шәааи, ҳаиццап Утаԥ ақыҭан. Аиҩызара ҳамазарц ҳҭахуп Аац ақыҭа. Пицунда, Калҭ, Лӡаа. Ҳгәылара абра Мысра ақыҭа иҟоуп. Уҭҳара ақыҭа ҭышәхыр бзиан. Гәыԥ ақыҭа. Ааԥхьара рысҭарц сҭаххеит дара Бзыԥаа. Ақыҭа Уақәым. Убра аинтерес сымоуп, ауаа рыԥсҭазаашьа изҿу. Ҳамидан, 30 қыҭа ҳрылсхьеит, иеиуеиԥшым аҭоурыхтә ргыларақәа, аҭыԥ ԥшӡақәа ҳбахьеит, абри бара бгәалашәараҟны иаҳараӡак иаанхаз арбану? Асҭан, сара иалыскаауа уи Абӷархықә иҟоу абашоуп. Ҳамидан, нас, ус анакәха, ҳтелехәаԥшцәагьы иргәалаҳаршәап уи аҭыԥ ԥшӡа. Ақыҭа аҩныҵҟа иуԥылоит 150 рҟынӡа аҭоурыхи аҵарадырреи рзы аҵакы змоу аҭыԥ хьыӡқәа. Урҭ рыла еилкаахоит аамҭала иқәынхоз, иахьатәиала зыжәла ҭыԥ хьыӡны инхаз ауаа. Абӷархықә ақыҭаҿ иҟоуп абжьаратәи ашәышықәсқәа раан иргылаз ацаҟьақәа ирыхәхаҵо, ахыхьчагатә ҵакы змаз абашқәа ҩба: Абахә-аҵа, Мшәарыбахә, даҽакала Аамԥабахә ҳәа изышьҭоу. Арҭ аҭыԥқәа ақыҭауаа иԥшьоу ҭыԥқәас ирыԥхьаӡоит, ҳаҭырлагьы рызныҟәоит. Убри азы акәхап, аӡеибафара шәшьы иалсны иахьа уажәраанӡагьы пату ақәҵаны изаарго. Арҭ аҭоурыхтә ргыларақәа ишьақәдырӷәӷәоит абжьаратәи шәышықәсқәа рзы ақыҭаҿы аԥсҭазаара шеилашуаз. Аргылашьатә ҷыдарақәа рыла иуҳәозар, абааш 13-тәи шәышықәса иаҵанакуеит. Уанахәаԥшуа, акыр зышәаага еиҵатәу Кәыдрытәи абааш ахԥшыла ауп ҳәа агәаанагара узцәырҵуеит. Абахә-аҵа аура 10 метрк инаӡоит, излыху ахаҳә гәалқәеи асаркьатә кьыри роуп. Абааш аҭышәынтәалашьала хырӷәӷәарҭак еиԥшуп. Аҩадамра аҭашәарахьала анеирҭа ахьчон аҭӡы ӷәӷәа зықәчаԥаз ацаҟьа ду. Аладамра агыларахьала абааш зықәгылоу ахәы ашьапаҿы иҟоуп аҭаҳарҭа ҵаула. Абааш аҵаҟа иҟан адгьыл аҵаҟалатәи амҩа маӡа. Уи еимаҳахьеит аҟынтә, узхәыҵало иҟам. Изларҳәо ала, адгьыл аҵаҟатәи амҩа ҳаԥык аҿынӡа унанагоит, аха уи ус шакәу агәра угаратәы иахьатәи ала иҭҵааны иҟам. 2007 шықәса рзы. Абра ҳаан, ҳаицәажәеит, аҷкәынцәа ԥшьҩык ҳаицын. Ҩыџьа адын рыԥсахит, даҽа ҩыџьа ҳаицаанхеит. Абри зегь абна хәыцны, абра вообще узҭамло иҟан. Ари раԥхьаҵәҟьа унҭалозеи, усҟан ҳа ҳхаан, аха нас ҳара 40 ҟасҵо аӡәгьы арахь дмааиӡеит. Шықәсык ҳаҿын абри зегь алдоит, нас уи зегьы шәҳарбоит, ҳакәшан зегь ҳрыцқьеит. Аԥсшьацәаны уи нас абри иахьа Афонгьы ҳразҵааит, убрантәи акы еиқәаны иҳарҭан, уи мақәак исгәаԥхом, аха нас. Иара аҭаарыхҵәҟьа аӡәгьы издыруам, ҳара сауаҩ дсыздыруам. 2009, 10, егьи еиԥш усҟан иаҳауа рацәан иаҳауан, иахьа хәыҷык зынӡак имаҷхалан. Ҳара ҳрекламақәагьы умак ичамари ицәыргаӡам ауаа рҿы просто. Уи алшара умаӡам, ҳара уиаҟара алшара ҳамаӡам. Ҳара охрана ҳнапаҿы иҟоуп, иаҳхьчоит, иахынӡоу, нас идунеи зны мышқәак ҟалар, ҷкәынцәак акы азеиҿкаара иԥшӡаны иҵегь, иаргьы аремонт ҟаҵазар иҩыза баҟоу иаргьы. Абӷархықә амаӡақәа рацәаны изҭаҵәаху қыҭоуп. Уи аҭоурых аилкаара уамҽханакуеит, агәылҵрагьы уҭаххом. Ҳныҟәара иаҳнарбоит ҳтәылаз иҳамоу адыррақәа шмаҷу, иеилкаам, иҭҵаам шырацәоу. Аха есаамҭацыԥхьаӡа хьаак зызцәырҵуаз ҳадгьыл иаҳзеиҭанаҳәахьоугьы маҷым. Ҳамидан, уи аҭыԥ ԥшӡақәа маҷымкәа иаҳбеит, иашоуп, аха адырраҭарақәа ҳәа иаҳдырҵазгьы маҷӡам. Иаҳҳәап, бгәалашәоуп, сҳәо ҳанаҟаз бара ажәа хьашьа бҵеит. Амала иаразнак исыцааит уи аус. Мап, Ҳамидан, ба бышьҭахь ажәахшаҩ амҵра иаҟәыҵит ҳәа соуп. Аслан, баша уччоит, Гәыԥ ҳаныҟаз иугәаларшәеи, иҟауҵаз ашәыра еилырш, аӡәгьы игәаӷьны агьамагьы имбеит, ирдыруан ҽеирак шалымҵыз. Ҳамидан, уи гьама збаз хымԥада иргәаԥхеит, аха уажә уи акәӡам аус злоу. Бааи, ани усҟан Ԥсҳәы ҳанаҟаз ажә хьашьа шыбҵаз убри анҵамҭа ҳахәаԥшып. Ҳаицахәаԥшып. Ҳхы ҳархеит Агнесса Ацанба лышҟа, уеизгьы ажәа лаҳҭахьан ҳшылҭаауа ҳәа. Ҳнеимҭаз Агнесса акәытқәа акрырҿаҵара даҿын, ус данаалга ашьҭахь ҳлыҿцәажәеит. Нас абра ишаҳҳәо еиԥш, кыдраан аҭаҭын аашәрыхуеит, ишәрыԥхоит, убри апроцесс иаҵанакуа маҷк шәалацәажәар ҳҭахын. Аҭаҭын аус уамак иҟазҵо ҳәа аӡәгьы дааӡам. Аҭаҭын ахьеиҭаҳауа хылҵә-мылҵә маҷны иҟалоит рҳәан. Уи шаҟа шьапшәымеи аҭаҭын? Ус исмыԥхьаӡаӡеит, апомидор ааигәара иҭасҳаит, ахәыц иамфуп сҳәан. Ус есышықәса еиҭашәҳауама, ма? Ус знык еиҭасҳахьеит. Анкьа зны еиҭасҳан, аха нас саҟәыҵит. Уи абара уадаҩума? Знык исыршәеит, уаҳа абара ҳәа иаҭахым. Агнесса иаҳлырбеит аҭаҭын ахьылааӡо ауҭра. Лара илҳәеит еиҳараӡак аԥсшьаҩцәа рзы ишеиҭалҳауа, дара аҭаҭын аизҳашьа џьашьахәыс ишырбо. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, иашаны ишԥаҿыхтәу, насгьы ианбаҿыхтәу? Аҭаҭын зыҟало еиԥш иҿасхуеит, хәыҷык ҩажьхәа иналагалак иҿысхуеит. Ус аҭира азыҳәан акәӡам, аҩны азыҳәан акәӡам. Интерес сымоуп ауп изеиҭасҳауа. Иашаны ишԥарыԥхтәу? Рыԥхра иашан анкьа аколхоз аныҟаз агәыр дуқәа ыҟан, аха уажәы урҭ рҩыза сымаӡам, баша агәыр дула исрыԥхоит, апырпыл атәала. Иара аҭаҭын актәи асорт, аҩбатәи асорт абас џьоукы-џьоукы иҩыршоит. Убри ишԥаҟоу? Иҩыршоит, махорка ҳәа зышьҭоу ыҟоуп, аԥсуа ҭын ҳәа зышьҭоу ыҟоуп. Иҳәап, ианбаҿышәхуа, шаҟа аамҭа аҭахи нас абри аҟалара? Шьҭа иҿыхтәзар акәын, аха аамҭа ҳамам. Нас ара аҭаҭын анаҩсгьы иаҳбоит, ауҭраҭыхгьы шәымоуп. Ауҭраҭыхгьы ҳамоуп, апомидор шьҭа иахыҵуеит, анашагьы ахыҵуеит, ана апырпылаца макьана алагара иалагеит. Ари акабачкигьы арахә рзыҳәан иҭаҳан, уигьы ахыҵуа иалагахьеит. Ус иаҳҳәап, ахәыҷы маҷқәа урҭ акыр шәԥырхагоума, ауҭраҭыхма, ашәыраҟны, ахәышәтәра аганахь? Ҳалдыжә ирԥырхагоу зегь рахь иаҳԥырхагоуп, изфигогьы ыҟан, ахәыцқәа ыҟоуп, ашхқәа ыҟоуп, иуԥырхагахо маҷхом. Егьи иҭазмҳауеит, егьи зԥырхагам. Иаҳҳәап, аратәи адгьыл иаҳа ианаало, мамзаргьы ианымаало ҳәа акрыҟоума? Ауҭраҭых азну? Ааи. Ианаалоит. Иаҳа ианаалоит, аха лахьхьи знык-ҩынтә идыршәо ара хынтә-ԥшьынтә арашәара ҳақәшәоит, аҳаҵкьын цәгьала изҳауеит. Агнеса хҩык ахәыҷқәа дрануп, лыԥҳа еиҳабы сынтәа амедколлеџь ахь аҵара дҭалеит. Уажәы Аҟәа дыҟоуп, егьырҭ ҩыџьа ашкол иҭоуп. Аԥшәма ԥҳәыс ҳахьынӡалыҿцәажәоз лыжәқәа гәарлеит. Агнеса аҭамзаара шьҭаҵо лныга аашьҭыхны дара рахь лхы лырхеит. Баама, сыӡӷаб? Ажәа акыкуа ӡәӡәароуп зны. Уахь алада аҳәарақәа аҵарҵоит. Ҳарҭ аҳәарақәа ҳамаӡам, иқәызгеит. Аӡырԥхала иануӡәӡәо ахш аунашьҭуеит ажә. Иоушьҭ. Агнесса ажә шылхьоз анызба, слыцхраар сҭаххеит. Ажәа кыка ахш аанашьҭырц рықәыӷәӷәара шаҭаху салҳәеит. Ажәахьараҿы маҷк ҳаалыцхрааны ҳгәыԥ алахәылацәа ахьаҳзыԥшыз ҳҿынаҳхеит. Иҭабуп идуӡӡан, иахьа ажәхьашьа ҳшәырҵеит, аҭаҭын шыдрыбхуаз ҳашәҳәеит. Ҷарақәа бзиахь. Ҳаԥхьаҟа шәааи, арашәара. Ацхыраара шәҭаххоз иҭабуп. Абзиараз. Бзиараз. Асҭан, уимҳәашьа сгәаԥхаӡом, уцаны уҽгәоуҭар? Мидан, акы бацәымшәан, Тамшь саныҟаз исабжьыргаз аԥҟарақәа срықәныҟәоит азын, ковид сааигәарагьы ааиӡом. Асҭан, уара макьана маҷк унаскьа, ҳаицахәаԥшып иуабжьыргаз аԥҟарақәа. Асҭан, ҳуаӡәк дкарахазшәа збоит. Аиаша басҳәап, са машьынала хара аныҟәара бзиа избаӡом сара, аԥсуа, насгьы аӡәы илҳәан еиԥш, абри амагнит цәқәырԥақәа сныруеит. Амагнит цәқәырԥақәа рышдырӷәӷәаргьы, урҭ ҳԥырхагахаҵәҟьоу иҟаларым, иара жәлар рмедицинаҿы уи иаиааиуа хәшәык шԥаҟамлари? Аха сара иԥысшәахьоу алимон змоу ачаи ауп, уи Шьмаф ихәшә узадкылом. Асҭан, аиаша уасҳәап, аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵашьа сҵар сҭахуп. Ҳамидан лгәаҳәара анагӡаразы ҳхы ҳархеит 86 шықәса зхыҵуа аԥсуа хәшәқәа ҟазҵо Нора Харчлааԥҳа лахь. Ашҭа ҳшааҭалаз еиԥш аԥшәма ԥҳәыс даҳԥылеит. Снапик захьӡызалалакгьы ҳбара иеигәырӷьеит, иааҵыхәаршәшәан, нас иҳахәмаруа иалагеит. Аԥшәма ԥҳәыс ҳлыцны аҩныҟа ҳнеит. Ахәшәқәа шыҟалҵоз ҳбар ҳҭахын, аха иахьатәиала лара уи аус дазыхиамызт. Жәлар рыхәшәқәа рыҟаҵара ахатә ҵасқәа амоуп. Аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵара шәнапы алакуижьҭеи шаҟа ҵуеи? Ахәшәқәа ус ҟасҵоижьҭеи абри сыԥшәма иҟаиҵон, уи даныԥсы нахыс иҟасҵоит. Иара шәыԥшәма изырҵада ахәшәқәа рыҟаҵара? Аҟәантәи дшаауаз ԥҳәыск дҭатәан абра. Ус иалҳәеит, нана, уара уҩежьӡа уҟоуп, уара ажалтәыха ухьуазар ҟалап ҳәа иалҳәеит. Сыздырам, егьимҳәеит, нас ус аниҳәа, ахәшә иалҳәеит абри. Абри ишылҳәаз еиԥш ахәшә ҟаиҵан, ижәын, дкаххаа, иҩежьӡагьы дцеит, акыр шықәсагьы, аамҭагьы игеит, акыр шықәсагьы иԥсы ҭан. Иара шәара иарбан хәшәқәоу иҟашәҵо иахьатәи аамҭазы? Иахьатәи аамҭа апечень ахәшә ҟасҵоит. Еиҳараӡак иуадаҩу абри ахәшәқәа раҟаҵара? Ахәшәқәа уаха иҟаҵаны суткак игылазароуп. Ашьжьымҭан иаараӡаны иҟаҵаны, изҭаху дааны иман дцоит. Уи иара ирацәаны Тамшь қыҭа ауаа ирацәаны ари ахәшә рыжәуеит. Иара еилашәҵо амарҭхәқәа арбану абри ахәшә аҟаҵараан? Алимон, ацха, нас еиҭа уи уажә иҟаӡам, шәҭы ҟаԥшьык ыҟоуп, убри алаҵаны. Убри ахәшә аныҵышәхо амш алхны ишәымоума? Мамоу. Иара шәҭаацәараҿы иаҳҳәап, ахәыҷқәа абри изҵандаз ҳәа агәаҳәара змоу, изшәырҵо ҳәа аӡәыр дыҟоума, изшәырҵаз? Сара ԥшьҩык аӡӷабцәа сымоуп. Урҭ ирдыруама? Абарҭ зегьы ирдыруеит. Са сыԥсыгьы абарҭ ахәыҷқәа ирдыруеит, сыӡӷабцәа ирдыруеит. Иара иахьатәи аамҭазы адунеи зегьы иаларҵәаны иҟоу ачымазара ковид-19 ҳәа изышьҭоу, убри ахәышәтәразы џьара хәшәык ыҟазар, џьара акрыжәдыруазар шәара? Ачымазара ахәшә сара издыруа убри ауп. Цырак аџьыш иаарыцқьаны иҟәаҟәаны аҵәца инҭасуеит. Лимон абжа асок асҭоит, азна аӡы сырҭоит. 100 грамм аҵәца. 15 минуҭ игылоу, 15 минуҭ анаҩс изжәуеит сара. Абри ачымазара сымыхьырц азын. Иахьарнахыс есышьыжь ҳгылалоит, абри ишәҳәаз ахәшәгьы, ашәҟәчымазара ҳааигәара инаҳашьҭуам абри ахәшә. Абри иумыхәозар иуԥырхагаӡам. Асҭан, Аԥсны бжьныхак ыҟоуп, урҭ рахьтә уареи сареи хәба ҳарҭаахьеит. Ааи, Ҳамидан, аха убарҭ аныхақәа рҟынтәи зегь реиҳа қәра змоу ҳәа иԥхьаӡоу Дыдырбжьныха ауп. Иахьынӡагәалашәо уахь аныхаԥааҩ ҳнаигахьан. Телехәаԥшцәа, шәаргьы ишәгәалаҳаршәарц азы, шәааи уи анҵамҭа ҳаицахәаԥшып. Аҷандара ақыҭа шьҭоуп ашьха еибаркыра ашьапаҿы. Абраҟоуп иахьыҟоу аԥсуа жәлар зылԥха ҳауша ҳәа изымҵаныҳәо Дыдырбжьныха. Дыдырбжьныха ажәытәан Ан Аԥсныха ҳәа иашьҭан. Ан Аԥсныхантәи ақәырҭа ҳәа иахьашьҭоу адаҷ лбаауан, ауаҩы ииашан данықәуаз адаҷ ҵысуан, ииашамкәа данықәуаз адаҷ ишыҟац иаанхон. Аԥшьаҭыԥ ахь анеира аныхаԥааҩ ида азин аӡәгьы имам. 15 шықәса инареиҳаны зылԥха ҳауша Дыдырбжьныха амаҵ азиуеит Борис Чичба. Аныхаԥааҩ аԥшьаҭыԥ абара ҳгәы шазыҳәо аниаҳҳәа, мап ҳцәимкит. Сааҭ бжак амҩа ҳақәын аҭыԥ аҟынӡа анеиразы. Иҟоуп агәаанагара, Дыдрыԥшьныха раԥхьа аныхаԥааҩцәас иҟаз Саӡаа ракәын, анаҩс Ачаа, аха нас аҳ идҵала аԥшьаҭыԥ ахылаԥшра рыдҵан Ачычбақәа ҳәа. Иҟоуп даҽа гәаанагаракгьы, ажәытәан Чачбақәа егьаамсҭацәан, егьныхаԥааҩцәан ҳәа. Ҽнак аамсҭа иҷкәынгьы анхаҩы Чычба иҷкәынгьы рытҟәеит. Анхаҩы иҷкәын иҿыхра дахьааз аамсҭа иҷкәынгьы дҿихит. Убри ашьҭахь аамсҭа иуаажәлар еизганы дразҵааит, абри аҩыза абзиара ззызуз ауаҩы изыҟасҵари ҳәа. Ажәлар иарҳәеит, ибзиара иацназго ҟауҵар уҭахызар, аԥшьаҭыԥ ахылаԥшра инапы ианҵа ҳәа. Убри аахыс аныхаԥааҩцәас иҟоу Чычбақәа роуп. Аԥшьаҭыԥ ахь ҳаннеи, ахаҳә гәара зкәыршаз аҵла ҳааҭгылеит. Ара саб аҷкәынцәа ҳаишьара иманы дааны, аџьма шьны, агәаҵәа рбаны абра иааит. Абра иалырхит аҭыԥ. Абри хыҳәгәароуп. Абра иаадгылоит идырқәо. Идырқәо уи дзакәи? Аҳәыза иоуп. Аха иҽеим аус ҟаиҵоит, мап икуеит. Са сакәым, уи баша исыдышәкылт ҳәа, нас уажәы иаҳзаҟәыхузар ҳәа ҳазаҿу, мап аниклак абра дааганы дадыргыланы аҵәы ҭаршәны сеизхарам ҳәа абас аус ҟаиҵоит. Иара амшқәа азԥҵәаны иҟоума абри аҭыԥ ахь ианаауа? Иҟоуп абра ахыши ахәашьи. Ара иааиуа изхарам ҳәа иԥсы ифоит. Иԥсы ифаратәы дыҟазар, иԥсы ифоит, гәхьаа имаӡам. Ана лахьхьи иааиуа амцных ифоит. Ҟасымҵаӡеит, изымуӡеит ҳәа дамҵагыланы амцных ифоит. Уи хара дызнеиӡом, иԥырхагахоит, иҭаацәа ирԥырхагахоит. Амч ӷәӷәоуп. Ари аҭыԥ амч ду шамоу атәы рҳәон асовет аамҭазтәи аҵарауаа аӡәырҩы, уи шьақәзырӷәӷәо аҿырԥштәқәагьы маҷым. Ирҳәоит, ҽнак Тифлисынтәи аҵарауаа ргәыԥ аҭыԥантәи ауааԥсыра рыцны аԥшьаҭыԥ аабоит, иҭаҳҵаауеит ҳәа иахьааз, уа иҟаз ақьабз амҩаԥгара иазкыз ахьтәы маҭәарқәа аашьҭыхны иргеит ҳәа. Ԥыҭрак ашьҭахь иҟарҵаз иахьхәит, избанзар аныха рԥырхагахеит, ицыз зегьы рҭаацәарақәеи еиуеиԥшым ачымазарақәа ирыхҟьаны, ма машәырла анҵәара иалагеит. Иҳаԥсыхәеи ҳәа аныхаԥааҩ анизаа, иргаз амаҭәарқәа дрыхынҳәаанӡа рхы аҿыхшьа шрымам реиҳәеит. Аха ицыз агәыԥ урҭ амаҭәарқәа рыздмырхынҳәит. Иахьазы аҵарауаа ирыцыз ақыҭауаа ахьынхоз аҭыԥқәа ҭацәуп. Борис Чичба иаҳирбеит аныҳәарҭа. Уи ҳахьыҟаз аҭыԥ аладахьала иҟан. Сааҭк абри аус амоу иҟамлаӡеит. Аус ахауаз азоуп изырҳәо Дыдырԥшь ду ҳәа. Абра уажәы исыцқьоу жәбо, абра аӡыхь иааиуа шәлеины игәашәҭеи. Иамбаран иааӡам. Иԥшьоу ҭыԥуп. Уи ҳабацәа рхааны даара пату ақәҵаны, ара араса бӷьы шьҭаҵаны акәын ауаа акрысырфоз, аҩны абысҭа уны акәац ара иржәуан. Абри аҵла ангылаз абра илаҵагылан, абра ибӷуан. Ҩыхьгьы аҵла жәуа, абрагьы игылан. Анагәҭаҿы илагылан ибӷуан. Сара ҩышықәса иреиҳауп шьҭа аӡәгьы дықәнызгаӡомызт. Избанзар, амцных уфаз иаҩызоуп ашәира. Аныхаԥааҩ иҳәеит ари аҭыԥ ахь иааирц зҭаху ауаа шырацәаҩу, аха иара зегь шааимго. Абра ҳааны аныҳәара рацәаны иҟаҳҵахьеит. Алацәақәагьы ҳбахьеит. Абра Арӡынба Владислав Григори-иԥа длықәгылан абра дкәашеит. Усҟан сара иҵегь сыҷкәынан, аибашьра аамышьҭахь ашәҭқәа са соуп изшьы. Дкәашаратәы, дшәаҳәаратәы агәырӷьара абас иманы иҟалеит, аиааира 4 миллионк еиҳаны ҳриааит, Убри аҟнытә дгәырӷьаны дкәашеит, длықәгылан дкәашеит. Нас аҿаҭахьы ҟаиҵеит. Сыуаажәлар, иҳәеит, ара ирацәан абри акомсн. Сыуаажәлар, иҳәеит, абри ныҳәны ишәышықәса имҩаԥааган, абыржә сынтәа изыҟаҳҵаз еиԥш, иҳәеит, имҩаԥаагеит ҳәа абас иҳәеит. Убри аахысгьы амҩаԥгара ҳаҿуп. Ара адгьыл ус ихҵәырны машьынала узықәнаҵом. Уралк уақәтәаны егьинала умықәнозар, убри аҟнытә џьаракыр шәыбзала абри акралҵп шәгәахозар, еиҭашәҳә. Шәыҟамзи, ижәымбеи амҩақәа зыҟаз? Километрк ауп амҩа иаҭаху, километрк. Ара асфальт егьи уажәы капитальный аҟаҵара аҭахӡам. Ауаа ргәы иахәоит, шәырныҳәоит, шәыцхыраара абас иаҳҭахуп. Асҭан, узҿи? Акаҭа сыргылан, абыржәы ахьшь анбакәу ҳәа сыԥшуп, Ҳамидан. Асҭан, уи Мысра ҳаныҟаз ашәарыцаҩ уабжьы игазоума уажәы ухы иаурхәо? Ааи, ааи, Ҳамидан, бара макьана уи анҵамҭа бахәаԥш, ибгәаларшәа, сара ахьшь сазыԥшызаап. Мысра ашәарыцара ҵас мырӡкәа, еиҳабы иҵабыла инеимда-ааимдауа иааргоит. Арҭ аҭыԥқәа рҟны Нестор Лакоба дшәарыцалон ҳәа рҳәоит. Уи џьашьатәым, избанзар араҟатәи аԥсабара еиуеиԥшым аԥсаатәқәеи ашәарахқәеи рыла иҭәуп. Акаки Ман ҳаимҭаз ахьшьқәа ҩба икхьан, шьыжь аахыс ари аҭыԥаҿ дыҟоуп, бла ҵарыла ажәҩан дхыԥшыло ахьшь анаауа ҳәа дазыԥшуеит. Акаки иҳаиҳәеит хәыҷ аахыс ахьшьқәа рзы шәарыцара бзиа шибо. Ҳаргьы уи аус аҟны аԥышәа злаҳамамыз ала, иаҵоу амаанақәа зегь ҳзеиҭеиҳәеит. Абри аҭыԥ ҳахьгылоу Кьын Қәҵалиа ҳәа дыҟан, ихиртыз аҭыԥ ауп, ихьӡ ахуп. Ари авышка ахьықәгылоу, уи абри ҳахьықәгылоу ахәы еиҳагьы иҵегь ахәы дуун, аха аамҭала абри Горбачев истройка ианаҿыз ахәы зегьы ықәхны абни авышка ықәдыргылт. Аха абри уажәтәи аҿы иҟоу абри аҭыԥ аҿы нас иаҳа иԥшӡарҭоуп, абра ахьшьқәа нас иаҳа имҩасуеит азыҳәан абра нас ҳааны абра аҭыԥ, нас џьара иԥырхагоу ак ҟалар, нас иааҳрыцқьоит, егьиуеит, абра ҳақәтәоуп, ахьшьқәа ҳгоит. Шәара шьыжьнаҵы шаҟа рзышәааи ари аҭыԥ ахь? Ну, ииашаны, анаацәылашо амрагылаанӡа узааир иаҳа еиӷьуп. Ахьшь шьымҭан шаанӡа иаҳа икшоит. Иаҳкхьоу. Аҳа, иаҳшәырбар ҳҭахын. Иҟоуп. Абри иара зларку ауп аҟәыршы. Уи аҟыршы иара, уигьы акра, уи ишԥашәфо, иуадаҩума? Уигьы нас, аиеи, ауадаҩрас иамоу ҳәа агьама ыҟаӡам, абас арҵуа ауп иафо иара, ари нас аҟыршы арҵуада егьафаӡом, ус арахәыц инадҳәаланы, абас хәыҷык-хәыҷык нбжьаҵаны, нас лаба кьаҿк абас иаахҵәаны, инадҳәаланы, ихықәтәоу инамҵауршәоит, нас абни арҵу афоит, арҵу арахәыц адкыланы иафоит. Нас џьаргьы ицаӡом абни алаба аманы. Ус инаҳку ыҟоуп, егьыс, иахьӡуи, даҽа моментк ыҟоуп, абра ишәсырбоит уажәы, минуҭк, абас иаҳҳәап, арогатка, абас арогатка, абас амахә, нас аахҵәаны, нас, абра акы нбжьыргоит, абас ашашәа, крест-накрест иалаҵоит. Иамни ашашәа агәҭаны ибжьаурдо аҽхәыц. Абра иҭоуп, исшәырбеит. Ҳамоуп. Аҵысгьы амашәарахьыр ҟалоит, иузгәамҭаӡакәан акы иашьыр ҟалоит. Ара аклеи ҳамазароуп. Ауи иалашәхуа? Ааи, аклеи алақәа, аҟаршы алақәа хуҩароуп. Алақәа хумҩар, ахьшь анаауа иабар, аҽхәнашьоит, ишәоит азыҳәан. Иабо, алаба боит, иафо хаҿыҳәало боит, абеҵҟаҟоуп иахьабо. Хәахьлагьы иабар ҟалаӡом, иабар ахьшь иацәшәоит, нас аи, аҽхәыц абас абри аҽаҵыхәоуп. Ажәытәан нас абри ала акәын еиҳараӡак изыркуаз, абас аҽаҵыхәа абас ҩбаны иааидукылоит агәҭа, абас иуршоит. Абас иааршаны, абра абас иаакылухуеит, вот апетля ҟауҵоит. Абри апетля амни ашашәаҿы абас иадҳәала-адҳәаланы иҟауҵоит, абас жәабаҟа цыра. Агәҭаны арҵәы уҭоит. Арҵәы узфоит, ҳанеи-неины ианадцалакгьы, акы иаҿамшәаргьы, акы иаҿашәоит. Амала уахәалаԥшлароуп, ари аҩызаҿы, нас ишәарҭоуп, аҵыс азыҳәаны ахәда иаҿашәар ҟалоит, заа узымнеир иаҿаԥсоит, ма ашьапы иакыргьы, ашьапы иаҿыҵуеит, нас иухәаратәы иҟалаӡом. Ҟаршы убас иркуеит, аха уигьы ҩымшҟа, хымшҟа иқәтәазароуп, алаба иашьцылароуп, акрыфара иалагароуп, нас ауп алақәа анхуҩо. Иаамышьҭахь нас ахьшькроуп. Абас иҿаҳәаны акалашәа уи зшәҵо. Абри абас аплатокқәа мазеины иҳамоуп, нас иҟасҵоит аплаточекқәа. Ара ахәы нкылухит, ара ажәақәа ааҿоуҳәеит, нас џьаргьы изцаӡом. Нас аҩны ианугылогьы, нас иуҭаху ахьшь иахьӡузеи, иаанукылоит, егьырҭ оужьуеит, изҭаху аӡәы ыҟазар, изызныҟәго иуҭоит, изызныҟәымго иуҭт ҳәа баша ирыцҳауп. Уи уадаҩума аныҟәгара? Аиеи, уигьы нас имариам, аамҭагьы умазароуп, нас ана иара ижьаны иубжьароуп. Иара аҵыслоуп, нас, акрызафо аҵыс. Уара, нас, унапаҿы ианааинагалогьы, ахьшь рызлыҵуа ача уыркыр уҭахозар, кәтаӷьла акрырҿуҵароуп. Акәтаӷь уа ҩымш, хымш, ԥшьымш, хәымш рҿынӡа акрырҿуҵоит, уаргьы иушьцылоит, имшәарыда ихықәтәоу унеиуа, иқәымԥраауа аҿынӡа ианушьцылалакгьы, нас ҽнак ҩымш акрырҿуҵаӡом. Акрырҿоумҵалак амла рацәаны, нас амла иакуеит, игәхьаанагоит акәац. Нас ача зыԥсы ҭоу анурбалакгьы, вообще аҽашьоит, ача скындаз ҳәа абас иҟоуп. Акакьи ҳахьынӡеиҿцәажәоз ажәҩан аҿы ахьшь ҳалаԥш иҵашәеит, ацәажәара ҳаахәыцны ҳаԥсы ӡаны ҳҩагылеит. Уи аамҭаз ахьшь иабартә еиԥш Акакьи аҟаршы архәмарра далагеит. Аҵыс хәыҷ збаз ахьшь кәлаауа ҳара ҳашҟа аҿаанахеит. Ахьшь ашьацҳәа ианҭашәа, иахьыз еилнакаанӡа ашәарыцаҩ иаразнак еимлагәа икит. Ҳамш бзиазаап, ижәбо? Ааи, шәымш бзиоуп. Абри иахьшь. Абри иахьшь, сара сызлахәаԥшуа ала, жәла ҳәа нас ирҳәозар, абжьаҩашь. Абжьаҩашь зырҳәо, нас абжаҩашьоуп. Ну, анахьгьы аиқәаҵәагьы узҳәом, аҩашьгьы узҳәом, иамацақәа ас иҟоуп. Абарҭ рыжәла в основном нас уажәы иԥырқәоу аҿасантә ихыҵқәаз роуп. Ашәарыцара аҟны аӡӷаб акәу аҷкәын иакәу? Абри ауп, ааи. Абарҭ иаҳа иуркуеит ахьшь ала, нас ача бзианы ианыҟоу, иа 10, иа 30, 40 рҿынӡагьы нас иуркуеит. Ирҳәап, шәарыцара шәанцо хьшьык ала акәу, мамзаргьы ҩба-хԥа? Акала. Ааи, акала. Уи нас ҩба ықәыртәаны измоугьы ыҟоуп, нас аамҭа змоу ҩ-хьшьык, акы шьымҭан далаҭыҵуеит, акы хәымҽхан далаҭыҵуеит, нас ус ҩбаны иумазаргьы ҟалоит. Чабра мазеиуп, абас ахәы иаакылҳхуеит, ажәақәа абас инҭаҳарԥоит. Ажәақәа абас иааидкыланы. Ажәақәа ԥҵәар ҟалаӡом, абас ибзианы еиқәуҵароуп, аҵыхә ԥҵәар ҟалаӡом. Нас ачакра уанцо, иара изаҭаху аманевр азыҟаҵаӡом, изыԥырӡом, нас. азыҳәаны абас еиқәҷаԥны, иааҿаҳәаны, аҩызцәа рышҟа ицеит уажәтәи аҿы. Абарҭ шьҭа кауҳажьыр ҟалоит, амамыцқәа шәҭахызар. Абас иаки? Мама, ус акәу? Ишԥа? Абас, аиуа? Абас. Абас напы амкратәы. Абас напы амкратәы. Уи алоугӡам, арӷьа напы ауп. Ашәарыцаҩ ҳзеиҭеиҳәеит ачакра уанцо ахьшь шеибыҭатәу. Ари ҩымш ҟароуп иахыҵуа искижьҭеи, аҩажь хәҷы ҳәа иҟоуп, абри аҩажь хәҷоуп. Ахьшь ажәла ус иҟоуп. Ахьшь, нас, раԥхьа иргылан, нас аныҟәгашьас ҳәа иҟоу аилаҳәашьа акраҵанакуеит. Аилаҳәашьа, абри ашьапҭаӡгақәа, абри зегьы сахьҭануп. Асахьҭан, абарҭ, абри, нас, ашьапҭаӡга ҳазышьҭоу, абарҭ асапожки ҳәа, нас, рҳәоит, абас хәҷык абас икәаҩӡа иҟазароуп, абас гылара амазароуп. Абарҭ аҵәҵәақәа илеины ачанаклагьы асара ишьҭамгыларц азыҳәан. Асара ишьҭагылара аҵәҵәабжьы уаҳаӡом, нас, ача кны џьара аҽқәа реиҭра иалатәарагьы ула ибаӡом, аҵәҵәалоуп изуԥшаауа. Ашьапқәа, нас, милахәа рзыҳәан, ари ушьҭа, нас, уажәтәи иахьатәи аамҭақәа, нас, егьи аныҟало ауп, ажәытәан, нас, арҭқәа ыҟаӡамызт, аха ушьҭа, нас, иаҭахқәоугьы зегьы, нас, наҳау, еиҳа еиҿкааны, нас, еилаҳәара ҳалагт. Ауаҩи аԥсабареи реизыҟазаашьа даара интересуп, урҭ хеибарҭәаартә, еицхыраартә ишоуп. Убас ахьшь аҟазшьа еилкааны ауаҩы инапаҿы иааганы, дахьышәарыцоу ицирхыраауеит. Ҳәарада, ақыҭа аԥсабара иагәылоуп, араҟа ауаҩи икәша-мыкәша иҟоуи иареи доуҳала еимадоуп. Убри азы акәхап ашәарыцацәагьы иҷыдоу ԥсабаратә бызшәала изеицәажәо. Абзиа шәакәзар, иҭабуп зхәышәҳәауа, ишәаҳзааи иҵегьы. Бзиоуп, иҭабуп. Абзиараз. Асҭан, ҳазҭало 2022-тәи ашықәс азы сара исыӡбеит аҽырыҩра схы аласырхәырц. Зегь бзиоуп, аха игәазырԥхеи, Ҳамида? Иугәаламшәаӡои, ацы ҳаныҟаз, ҳанеиԥхныҩлаз, иаиааида сара? Аа, уи ани ахыц ахәымпал иала ҳанхысуаз сара аиааира нызгаз атәоуп. Мамоу, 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 уаҳа ҳтелехәаԥшцәа иргәалаҳаршәап уи. Асҭан, уԥшы, аԥсшьаҩцәа аҽқәа ирықәтәоуп, уаала, ҳаргьы ҳақәтәап. Ҳамидан, аԥышәа иҳамоу ала ҳаиԥхныҩлар ауеит шьҭа. Уаҵасырхоит. Уи ҳбап, уи ҳбап. Синар Дмқьалба иҳаиҳәеит ари аҭыԥ аҿы 12 аҽы шрымоу, рлеишәа шыбзиоу, аԥсшьаҩцәа гәахәарыла ишрыланыҟәо. Иара аҽқәа рбара уадаҩуп, хымԥада, урҭ ирҿашәҵои, насгьы ашьыжь инаркны хәлаанӡа? Ашьыжь инаркны хәлаанӡа ари иргыланы аҽы, уи усураӡам, уи ирыцҳауп, аригьы ҳаиуануп, ицәажәаӡом ҳәа ус ҟауҵар ҟалаӡом. Уи ҳара иааҳгоит абас асааҭ 1, 2 рзыҳәаны ҳаауеит. Уаанӡа иҳәоит аҩны. Ҳазегьы ҳхатәқәа аҩны иҳамоуп. Асааҭ 1 азыҳәан ианааҳго, ҳахкаарақәа иаарҭыганы ашьац рфоит, ашьац ҳамоуп Мегзрыхьда, Аԥсны. Иҳамоуп ахкаарақәа, ирҭаҳҵоит, икрырфоит. Аҽақәтәара згәы зыҳәаз аԥсшьаҩцәа агәаран иқәгылан, Василиса лакәзар, аҽқәа бзиа излалбоз ала ари аҭыԥ дзаҩмсит. В Абхазии, в принципе, в первый раз, и это наша первая экскурсия. Я очень рада, что она тут, я очень хотела их увидеть. Ҳара аҽқәа ақәтәара ҳҭахуп ҳәа Синар дианиаҳҳәа, зегь реиҳа еилҟьаз аҽқәа ҳаиҭеит. Урҭ ҳаарықәтәаны аицлабра маҷ мҩаԥаҳгеит. Сара сықәтәаз аҽы Рыжик ахьӡын, иареи сареи иаразнак ҳаинаалеит. Амала ашоура ахьыҟаз иахҟьаны аҩра маҷк иацәаашьон. Сара сҽы еилҟьа-еилӷәыцәӡа адҵа шаасҭаз еиԥш, иаразнак иҵҟьеит. Асҭангьы Ҳамидангьы ҩынтәҟа аҽырҩырҭа иакәшеит. Асҭан иҽы аҵыхәтәантәи агьежь аҟноуп аҽы бӷаҟаза ииҭахыз аныҟанаҵа. Аха уи лҵшәа мԥсахит. Рыжик Буиан изаԥымсит. Уажәы иаамҭоуп ахысра. Уаҟагь уаҵасырхәуа. Уажәы иҳамбо саҵамырхозаап. Ииашан, ахысра зегьы ыҟаҵатәу ҳәа аҟаза данҳалабжьа, ацәҟьара ақәыршәара ҳҽазаҳшәеит. Акәадақь аашьҭыхны ацәҟьара ақәыршәара сҽазысшәеит, аха уи сгәы ишаанагоз еиԥш имариамызт, аҩынтәраноуп ацәҟьара санақәшәа. Сара сакәзар, иаразнак сманшәалахеит. Аџьабаа мбакәа ацәҟьара агәҭаҵәҟьа ақәыршәара сылшеит. Аиааира згазҭгьы ԥхашьарахон, убри аҟынтә аиааира усҭеит, иумдыруеи? Шьҭа ус бҳәала, шьҭа ус бҳәала, баҵасырхеит, Ҳамидан, баҵасырхеит. Иаартны ишыҟоу ҳәала. Асҭан, иугәалашәома, Жәындәрыԥшь ҳаныҟаз, аԥсуа қәырынҵыра амаӡақәа реилкааразы абырг ҳиҿцәажәеит. Уи иуабжьеигаз угәалашәома? Ҳамидан, ааи, хымԥада, ибзиаӡаны исгәалашәоит, аха уацныҟәома убри? Нас ишԥабас, мап, сацныҟәаӡом, аха абыржә иааиуа ашықәс азы хымԥада сацныҟәалоит, хымԥада. Асҭан, абырг иуеиҳәаз угәалашәарц азы, ҳаицахәаԥшып анҵамҭа. Ҳара ҳамҩахыҵит 10-ҩык ахшара ирабу, 16-ҩык амаҭацәа змоу Анатоли Чалмаз ишҟа. Ашҭа ҳшааҭалаз аԥшәма иаразнак даҳԥылеит. Ҳаззааз анеиликаа, мап ҳцәымкәа ҳазҵаарақәа рҭак рыҟаҵара дақәшаҳаҭхеит. Ҳара аинтерес ҳаман абри аԥсуа қәранҵыра маӡас иамоу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Маӡак амоуп ҳәа сгәы иаанагом. Ари ауаҩы данишуа, ицишуазар ҟалап ашықәс ииҭоу. Аԥсуа қәранҵыра аиуразы, иҳәап, шәара ҷыдала шәыфатә шәацклаԥшуама, ма шьыжьнаҵы шәгыланы, иҳәап, абаҩрҵәырак ҟашәҵома? Абаҩрҵәыра хәыҷык ҟасҵалоит сара. Сара убас ианакәзаалакгьы, сҭаҳцәараныгьы саныҟала, 61 шықәса рзоуп. Сара сҭаҳцәароуп, шьҭа сҭаҳмадоуп, ахәыҷқәа сымоуп, егьуп ҳәа саҟәымҵӡеит сара. Уи абаҩрҵәыра ҳәа сара акаамеҭқәа ҟасҵомызт, егьоумызт, аха агәашәаҟынӡа сыҩны сырцаауашәагьы, нас абри аусура сацәашәаӡомызт сара. Шьымҭан сгыланы ҽак ктәума, ацә ктәума, џьқәреиума, уҭраҭыхума, иҳамоу зегьы напыла аус азаауан. Уигьы баҩрҵәыроуп. Убри иуала ишьақәыргылоз ишьақәыргылап акәымзар, мамзар сара спортзалк аҟны сцаны аспорт саланагеит ҳәа уи иуа сымаӡам. Нас иҳәап, уажәы ашьыжьымҭан шәгыланы агәашә аҟынӡа шәыҩуа шәцо, уажә иахьагьы. Сыҩны сцаӡом, аха шыримшагам сцоит. Иаарццакны, аԥасақәа реиҳа. Сара уаԥшьала саауеит. Иауазар, еиҭасцоит. Уи алаҵәҟьа сыԥсы ҭоуп ҳәагьы сызҳәаӡом, сызҿар иалаҳхит. Иҳәап, хьаак шәызцәырҵыр, ахәшәқәа уамак азҿлымҳара рышәҭаӡом, аха аԥсуа хәшәқәагьы ыҟами, убарҭ рыгәра жәгома? Агәра угаратәы иахыҟақәоу ыҟоуп абарҭ ацәкьынжәлақәа, агәыхьгьы, абри арасстройствақәагьы ирымаҭәақәоу ахәшәқәа аадыруеит, нас аҭакәажәцәа ирдыруеит, егьиуеит. Сара саҵкьыс еиҳабу саҳәшьеиҳабы абра дтәоуп, дыжәдыҟаӡом. 93 шықәса дырҭагылоуп. Абри ҳа ҳгәыра дҟны иԥсыз, абри иқәрымаҷын, дхәыҷын уҳәаратәы, шамахамзар аӡәы даҳцәымԥсӡацт. Шәара 10-ҩык ахәыҷқәа шәрабуп, шәара аҭаацәара шәаналала шаҟа шықәса шәхыҵуаз? 39 шықәса схыҵуан. Арра сыҟан, сааит, 57-й год азы Ленинград сыҟан. 51-й год азы ԥҳәыс дазгеит, май 27-го. Убри аахыс аҭакәажә лареи сареи шьҭа ҳазыдагәамзар, акрынҳалшоз, абас са сеиԥш иааиуагьы авараҳа днартәаны, кәтык изшьны, са сеиқәкәашьк изшьны, ихәы ааҟаҵаны егьины акриҿаҳҭугьы ҳаҟан. Уажәы аӡӷабцәа иҟарҵоит. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы шәхы зланыҟәыжәго, ишәымоу иҳәап, аҭиразы џьара шәырхқәак, ма уҭраҭыхқәак шәымазар? Мандарин рацәаны иҳаман уи, ачымазара иахьыз иаҳцәагеит, уи аӡәы иҳамоу егьыҟам. Ашәыр бзианы иҳаман, нас ҳара адгьыл ҳамоуп, арахә ҳамоуп. Уи афатәи ажәтәи ҳагӡам. Базар аҟныҵәҟьа ҳамцар ҟазшьа ҳамам ҳҳәо, шамахамзар ҳаҟаӡам. Иахьа аҭакәажә лареи сареи 37 нызқь рҟынӡа апенсиа ҳауеит. Ҳалаӷырӡ ҳаҵәҟьа ҳаҟаӡам. Иара Асҭана ақәра ду аниҵар иҭахуп. Иабжьажәго иаҳҳәап, дзықәныҟәатәу аԥҟарақәа арбанқәоу? Уи ақәра ду нызҵар зҭаху, анцәа ҳазшаз лылахь ианиҵазароуп. Акәымзар, сара ак сылшо, бара ак былшо иауӡом. Иашоуп, уи лахьынҵоуп, аха иаҳҳәап, шәара есыҽны аспорт, нас, шәхы азышәышьҭит, иара аспорт уамак дызҿлымҳам, убас уи аганахьала. Убригьы зегь ҟанаҵеит ҳәа узҳәарым. Аха уи иабжак. Аспорт ҟаҵаны, амла уакуазар, иугоит аӡамгәа, уигьы акы иаԥсаӡам. Хәыҷык ахгәаҭарақәа, уи бзиам зҳәода аӡәгьы иҳәаӡом. Сара исымаҭәоушәа сгәы иабоит. Арыжәтә сзыҟаҵом, аҭаҭын сахәаӡом. Абар шьҭа 30 шықәса ҵуазар ҟалап аҭаҭын самахәеижьҭеи. Арыжәтә 2013 шықәса, 3 шықәса раахыс арыжәтәгьы фырџьан хәыҷык азна иҵоуп, ҳацҳәозароуп. Абас мацара. Уи аҭаҭынгьы иахәо сымоуп сара, сыҷкәынцәагьы ахәоит, сгәылацәагьы ахәоит, аха уигьы аҭаҭын дахәан дагеит ҳәа, уигьы сыздырӡом. Анатоли Кәасҭа-иԥа, нас иҳашәҭаз аԥшьгарақәа хымԥада хшыҩзышьҭра рзаҳуеит, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳазҭало 2022-тәи ашықәс шәызааит шәгәы шьҭызхуа ахҭысқәа рыла. Уажәшьҭа ҳдырраҭара атрадициақәа еиламгакәа иаҳҳәар ауеит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!